Йӗркене пӑснине ӑнланаҫҫӗ пулсан та саккуна пӑхӑнасшӑнах мар. Шупашкарта юраман ҫӗрте ҫи-пуҫ тавраш сутакансем йышланса пыраҫҫӗ. Вӗсене тупса палӑртас тӗллевпе хула администрацийӗ ирттернӗ ятарлӑ рейдра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫак сентресем ҫине пӑхсан пӗр-пӗр ҫи-пуҫ пасарне лекнӗ пекех туйӑнать. Чӑннипе вара ку ахаль хула урамӗ. Ҫавӑнпа та кун пек вырӑнсенче суту-илӳпе аппаланма юрамасть. Анчах та ҫак ҫынсемшӗн саккун ҫырман тейӗн. Кашни кунах вӗсем ир пуҫласа каҫчен услам ӗҫӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Налук тавраш вара никама та тӳлемеҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем ятарлӑ рейдпа килнине курсан пӗрин хыҫҫӑн тепри кӑмӑлсӑрланса сутма сарса хунӑ таварне пуҫтарма тытӑнаҫҫӗ. Пӗлмен эп, что сутма юрамаҫҫине кунта. Ман начальник пур, ман тавар мар ку. Урӑх тухмастӑр-и? Ҫук. Кун пек чухне вӗсене саккуна аса илтерсе асӑрхаттару параҫҫӗ, протокол ҫырса штраф тӳлеттереҫҫӗ. Унӑн виҫи вара пысӑках мар. Чӑваш Республикин саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫакӑн евӗр административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн халӗ пӗр пинрен пуҫласа 5000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле. Ку виҫене административлӑ комисси хӑй йышӑнать. Чылай чухне вара йӗрке пӑсакансене кун пек майпа та хӑратма ҫук. Шел пулин те, вӗсене штраф эпир паратпӑр, пысӑк штрафсем паратпӑр. Анчах та вӗсем эпир кайсассӑнах ку вырӑна килеҫ те малалла сутма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен ни картсем те ҫук, приставсем те вӗсенчен ним те шыраса илеймеҫҫӗ те. Вӗсем вара малаллах сутаҫҫӗ. Эпир вӗсене штраф пама анчах пултаратпӑр. Кашни кунах штраф пама килетпӗр. Вот, штраф пама тивет. Хуҫалӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫӗн ытлашши пайне вара ҫакӑн пек ятарлӑ вырӑнсенче хуть те кам та ирӗккӗнех сутма пултарать. Суту-илӳ лаптӑкӗшӗн никама та пӗр пус та тӳлеттермеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ансат йӗркесене пурин те пӑхӑнмалла. Анчах та чылайӑшӗ пахча ҫимӗҫ пуянлӑхӗпе пӗрлех кӗпе-йӗм, мунчала тата ытти ӑпӑр-тапӑр сутма тӑрӑшать. Граждан урамӗнчи 86-мӗш ҫурт ҫумӗнчи ял хуҫалӑх продукцине сутакансем валли хатӗрленӗ ҫак тӑрӑллӑ лаптӑка пӗтӗмпех ҫи-пуҫ сутакан усламҫӑ йышӑннӑ. Хӑш-пӗр иртен-ҫӳреншӗн ҫакӑ, тен, меллӗ те. Анчах та кунта пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла кӑна сутма юрать. Йӗрке пӑсаканӑн каллех штраф тӳлемелле пулать. Ыттисенчен ытларах сутас шухӑшпа ятарлӑ лаптӑк ҫывӑхӗнчех юраман тӗлте уйрӑммӑн сутса ларакансем те пур. Кун пек чухне те специалистсем ватӑсене асӑрхаттарма ҫеҫ тӑрӑшаҫҫӗ. Пенсионерсенчен кулас тӗллев никамӑн та ҫук. Хула администрацийӗ вӗсене валли ҫулран-ҫул ҫакӑн пек хӑтлӑ лаптӑксем хатӗрлет. Саккуна вара пурин те пӑхӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.